Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya RNA reporter present óiye, ziyán niki ekkán modorasar mazé. Toi huzur tará kissú Kuran Córif ebong liyar, toi nurani kaida, tarfor alif lam, ín kissú muúntu loiyaré boiccé. Toi e ziníccín hone diyé dé añára ke huzurottu fusár loiyum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Huzur, ín hone adiya diyé dé? Ín diyé dé Mokka Córifottún Háji Husén Ahmod sábe. Ji, íbar bafor nam ki nam ze? Íbar bafor nam Maulana Wares sáb rahmatullah alaihi mara giyé. Ji. Hoó Kuran Córif diyé ze? Kuran Córif diyé dé 50, riyal diyé dé 50 pis. Ji. Alif lam óile 80 pis. Ji. Nurani kaida 80 pis. Ji. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Moulovi Nur Muhammod. Yar age ziyán niki añí bidi bidi dilam onor hañsé, mane ziín niki añárar mottofolla de hefzohanalla ziín hadiya diyon, ói añár bái huzurottún añí hadiya gín gorí faiyí, one diyé dé ziníccín. 50 Kuran Córif faiyí, 50 liyar faiyí, 50 alif lam faiyí, sorry, alif lam 80 faiyí. Alif lam 80, siyar 80, 50 liyar, 50 Kuran Córif, totally faiyí niziya. Añár bái tañí gorí faiyí dé yían añí onor konore zanai di zuwa. Cúkuriya, alhamdulillah. Onolla añí házar házar mosjidor mazé namaz dua fori dua háir goijjum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya RNA reporter present óiye, ziyánor mazé niki bái, añárar bái zibá Husén Ahmode Saudi Arobottún Kuran Córif, alif lam, tarfor siyara, liyal zibá niki dan goijjé, e fuaininolla bóliyaré, íbaye bái íbaye fathai diyé. Onora ziín dekón fuain aré tíyaiyé ze mottobot, yían mottob no ze, yían modorasa ze. E modorasa, mosjidor mazé ze, e fuain fore ze. Zodi onora honíkiye zodi sáaijjo modot gorí faron, ekkán alada gorí mottob baníbolla bóli, bicí cúkuriya óibo ze, bicí bála óibo ze. Gura gura fuain sóna ze, e gura gura fuain ze, ín aduya tenge, sentar sára fentar sára dungri dariya mosjid gólor gade abar nuwás ó fora foré ze. Bicí cúndor óibo ze, ekkán zodi onora honíkka bebosta gorí faron. Ekka saiyó tu ekka. Aró dake za. Alif lam na? Hoto alif lam wala sira gore beggún. Há, salam. Zagói, zagói. Salam. Duniya to loiyo. Bukol. Ji? Ere hefzana mazé zuwa, nazara foroto hono asé zuwa. Ítara lá kessú eçé aile maró basi gosó, ín hefzana di zaibo na. Ó, faribo. Duniya to loiyo. Añára ei moktofor fuain ziín asé, mohollar mazé iín aigiyé goi. Huzure maikor mazé elan goijjé, aññí elan goijjí. Te yián óilde hefzohána yar fosimor gánor mosóit. Te ei hefzohánar fuaindóre diya zaibo, moktofor fuaindóre diya zaibo. Te one soón. Te añárar ei reportar sáb aiccé, imam sáb asé, háfez sáb asé, ar komitir bútottún komitir manúic duizon asé. Te ar ziín asé, iín bóle hoóre gór banaidde eçe giyé goi. Te ar ítara beggúne ítarare daitto di giyé. Te tará daitto falon goríbolla aiccé. Te one soón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Moulovi Nur Muhammod, ziyán niki ar age aññí bídiyo dilam fura duniyare. To onora fottek zon musolman bái ól, bondú ól, onora fottek zonore añár torfóttu abar salam dilam. To zibá niki añárar Mokka Córifottú, Saudi Arobor Mokka Córifottú zibá Hosen bái zibá asé, híba añárare, añárar mosóitor ziín niki mottob asé, mottobor fuaindólla, de hefzohánar fuaindólla, ziín niki Kuran Córif ódde ebong Siyare Alil Lam liya ziín diín añára gosí faiyí ze, onolla bóli añára házar házar dua goijjúm. Yá ekkán dui tin nombor óilde añára mottob mazé ekká bicí sador bade zuwa. Mosóit tán bana forer, mottob tán bana forer, hefzohána tán bana forer. Toi añárar moulovi sáb dua así de, añárar mosóitot fora de mottob nái zuwa, mottob aleda bana foribo de, hám mosóitor mazé ki añára ki fonná foraiyum, ki mosóitor mazé namaz dua foraiyum. Bicí kuta háitte óiye de, onolla bóli añárattú ekká somosya óiye, añára ekká mottobor bebosta goríbolla onorattú ekkán sáhajjo saájjo ziya. Yá ekkán dui tin nombor mazé añára duwá imam sáb así, añára honó ekzone honó mikkattú uggúa tikka no fai, Allar waste añára mottobor fuaindóre, hefzohánar fuaindóre lekáfora cíkai diya ziya. To onora zodi añárar mosóitot imam sáb dunúwar zodi onora kessú sáhajjo modot gorí faille bicí behétor óibo. Ar añárar mottob ekká bena gorí di faille bicí behétor óibo. Ar añárar komiti zará asé, iín óilde añár bái e dunúwa asé, añárar mosóit komiti ebong bolok komiti. Ar sair fañs zon ziín asé, mosóit komiti ebong bolok komiti, ítara ekká haz forma giyé de, yián ola lot no fai. Duizon házir óiye de, duizon asé de ziya. Iín añárar bolok komiti ze, mosóit komiti, bolok komiti. Aññí Jamilar mazé ere Kuran Córif diye, dua din gorí tar. Ayo. Ayo, ayo. Sira gori mottob bana foribo ze, mosóit bana foribo, hefzohána bana foribo, ar háfez sábe ar imam sábe añára dunúzone beton no fai zuwa, beton beci hom. Tó onora zodi añárálla buli ze Allar waste, onora zodi honó uggwá Allar bondaye zodi kessú sáhajjo modot gorí faille lak lak házar házar cúkuriya adai goijjum ze añára onora hañsé añára beci sóab faiba onora, añára zodi onora kessú sáhajjo modot goille ze. Te yaki diyon sannottú Allaye aró dibolla toufik enayet formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji murubbi hozorot ól, bái ól, bondú ól, onora bála asó buli acá gorí. Toi onora fottek zonore añár torfóttu salam dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añár Mokka Córifottú zibá niki Hóson bái zibá asé, íbar torfóttu añára Kuran Córif ziín faiyí, kessú mottofot di, kessú hefzahánat di. Toi eçé hefzahánar fuain ziín asé, ín añár fisóttu edin ziya. Toi hefzahánar háfez sáb óile íba ziya, imam sáb óile añí ziya. Añára dunúzon ekkánot así de ziya. Toi yíanolla dui tin nombor hotá óilde ze añárar mosóitor mazé kessú bei sáaijjo moto lage zo, añárar mosóittán bicí báñgasúra mikká óigiyoi. Toi hefzahána báñgasúra mikká óigiyoi. Mosóittán ekká ór gora forozze, hefzahána ekká ór gora forozze. Toi soluwar ebong biddut, betari, fen, iín zudi onora zudi kessú sáaijjo moto gorí faille bicí behétor óibo ze añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, añí Mole Adom, Teknafottú aiyóre hoóiddiya. Ehón onáre ziyán daitto dila, sairgán cis, Kuran Córif, Alif Lam, Nurani Kaida ar Riyal. Iín beggín aníyore añí háfez sábore, imam sábore buzáiyore diyí. Ehón bidiyó mazé one dekíban, fuaindóre bitoron gorí didde, bák gorí didde dekíba. Te acá gorí one buzí faijjó buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Bondor komiti ze mosóit komiti. Toi zibá niki Kuran Córif diye, Riyal diye ar Alif Lam diye, Nurani Kaida, ínolla lak lak házar házar cúkuriya ze onolla. Muúntu fisóttu yó beggúntu cúkuriya zanai ze onore. Toi añárattú ekkán mottob nái ze. Toi mottob fán zodi one zodi kessú sáaijjo moto gorí faille bicí behétor óibo ze. Ar ekkán hefzahána báñgi giyói ze. Te hefzahána babote kessú zodi modot gorí faille bicí faida óibo ze. Ehón fuain ziún forer mottobor fuain, ún ehón mosóidor bútore foraidde ze. Toi mosóittán bicí behúrmoti ói zargói ze. Adúya thañe aiyér, ar fuain hodin sob somoi dhoilla no táke ze. Yíanolla zodi one zodi ekkán mottobolla zodi bebosta gorí di faron, hefzahánolla bebosta gorí bicí faida óibo ze. Alaikum assalam, assalamu alaikum warahmatullahi.